Ënnert der onmoossig großer, flimmernder Weit vom Wüstenhimmel wanderet zwei lebenslang Frünn, den Ommer an den Zeit, durch die endlos Dünen. Hir Schritt si schwer, an d'hannerloossen eng Spur von Ausdauer am wandernde Sand, während sie die Last von ihrer gemeinsamen Reis an ihre méi kleng giende Fürräd mit sich droen. Wie d'Sonn sich Richtung Horizont neigt, a lang kill Scheed werft, gëtt d'Realität von hirer Situatioun kloer. Sie bleibe stoe zur zerrasten und entdecken, dat hire Wasserbeideln dröcke sind und hire Proviantbeutel bald eidel ist, mat nëmmen engem klenge Stück brechenem Brot dran. D'Atmosphär gëtt schwer, mit enger roager Spannung. Der Zeit hält dat restliche halbe Brot hin, seng Stëmm is fest trotz senger Erschöpfung, und hien insistiert drop, dat den Omar et hüllt, für bei Kräften zu bliewe. Der Omar dreckt dem Zeit seng Hand sanft zrück und argumentiert, dat dem Zeit sein Überlewe mehr wichtig is wie sein egent. An em diefe Moment vor gegenseitigem Respekt sitze sie zusammen am schwache Licht vom Owend. Sie entscheide sich, die winzig Portion an zwei gleich Hälften zu deele und genießen dat magert Iessen nit für d'Stärkung, mee für die diefe Bindung von der Brüderigkeit, die et an ihrer Stund von der größter Not verkierpert. Mim Sonneabgang von em neue Dag fanne die zwee Fründ en neue Lewensgeest an sich selber, ugedrewe durch die Adeligkeit von ihrem Opfer. Wie sie ange letscht Bierkette überwanne, erschient an der Ferne das Grüngs von ihrer verstoppte Oase. En Zeugnis dafür, dat hir selbstlos Herze sie mehr weit gedrohen hon, wie all Proviant et hätt könne mache.